Desi tok thongoi tongo khamse khalaiyo bono laiya tabok piani salonga tabok khala tok nok tangi Desi tok thongoi tongo khamse khalaiyo kerem khalai sana hanai karan khalai kholai tongo thokbai naidi mahalai polok khalai snamja manai koja khalaiyo kolok khalai snamja tabok mono kerem khala waroi sanai tabang ma dino hare khala sajagya daily moi botoi roi rok sajawo bini bai tini halarai khala kholawai kerem khalai no sanai hanai songha finally monani oha tabok sawai manha muiwa chakrei soin chajagya kabangma dinoha chani muchoi tongma dia oi tini halai ma songha tabok halai monei palaiha ang mai sanai mai sana bawoi mairango mai khurilaha mohalai miya honni abotoi mohala chakroi mokhroi bo honni moi chakroi halai tabok ang songmani tabok ang sawoi akoplai norok bai malainai naidi ekdom thas khalai mairango mai moi khuroi lajak chagrana akondo norokno phunuk manglak ang chamani chini pokhiro borsingkana bawoi ang tabok phaijak mohala chini mai naidi kakrang khlai bathai khana nai toha yang te hala sarai rongni ribo kuphuk khlai soi phranjak tabok khlai ang borsingkar garana live ni first time tini ang borsingkar nai madai manna samya nai tongi norok ani loke poilani sini paithak jora te skip khlai yawoi biduno naidi Manyari manmani bo guru sase kasawoi phaisiyo bono laiya tabo hoi ro honai aro gojja manhalai aro gojja lanai tabok aro gorja nainai ang gorjale kabangma tongo tongphano saphu tisana rungya oi manya o tophabo ang chesta khlaioi tongo madai manno honoi te samya madai manno na manya tini ang te first time bo ongma bai barayong no sia nokbo nai tongdi ang madai manna manya nai tongmani bisingte se sinai lengbolengha sebo selerha tabok arwaiha last manhalaibo lanai manya halaibo thangsinai naigrana madiman manai roha mote hengni sela gorja tabong mono lana tini oha sande tei thaikatal panda bini bawoi ang mandoi yapharna bawoi ready khlai tongo otok nobo tini yapharnai mohla ang teheng truo muiwa nai tobomani yapharna bawoi yango tongo aro bonda khajak mahalai khakuluk bosok dalo tabokla ang joto no mandoi joto ready khlai yakoi plaiha mono thangbro line thangnai tama tong ang rokno phunungnai tok maha tongo tei khakluk thaya takrong thaine muiwa hala lebu tabokla ang ready ong yakoi plaiha thangoi tongo girijao sopaiha tabok ani husband halai panda program batang sui tongo yang ang halai bono camera ti sawoi tongo mohalai chini church nok borok se sopai yoho chong tini phas ongjak te kaini kai thambai mane sopaijak tongo halai ang bo free time manma bai tabok bono video ti sai tongha yang camera o naidi hanma se naiya program batang suye busy ongma bai haibano ang bono korok thaya thaini sungha bo sana musukya te sana naijya ongma bai ang bo asok sungdia bo borok jeten asok camera ro korok sana rok musukya te sani bo naijya haibano bo ano support khlaiyo mella bini bawoi ang hambai sawo ani husband no nale hati tama sani musuk finana support khlai dini sadiba audience rongno gam khlai sadini bakrang sikhanaya hello guys naigradi bini bokhongni bakrangsi okhaya ama phinda support khlai dini samabo jate dol rok mini friends rok ana nuoi jate bokbo support khlai manai tei phinda o kasat dipile ani basayoi ani salangoi sadi
गाम खलाय सादी फिले तामा सा गाम खलाय साग्रादी 1 2 3 4 5 Mia to pro ladu dul hasaha thailik rokhla jajak yaoin to ha chocolate bo keha jajak ang tabok aro keha janai halai biscuit bo tongo o biscuit no halai ang jajak ya srai rok jajak tabok ang o biscuit lekha taste khlai nai thodo thok hnoi thok phano thokya phano tojak ba sa thai tei tama khlai thai haibano tabok keha janai Sariktiani saloha tabok hala tok nok tangoi tongo mia fro tangmani palai rema dia oi tini palai rena bagoi chesta khlai tongo sadoi palai dei rei manno na palai rei manya yangte hala tongma botoi toina bagoi jaga nai tongha tabok tok nok bo palai tu yongoi toha tok bo ro thumanai khanamni sini roklai tabok tin ordek buha tabok aro ordek na bo palai rui de manno nayana hanai toha samang tahala waisai palai rona musuk jawo mai jaya karai phano thuya karai phano sadai palai de mano mai do naithok jaha comment khlai sadi mauha bo nijor bini yakbai tangmani bo saktui no tango naidi rengmani se angle asakba rungyana hanai tongo haibano kabangma se mella se raha ohe phano tangjak rokni nai halai ani baile mella se rong tabok palai sokha hor roha naidi miyani sini tangmani 2 din naha bini tok nok do naithoha comment khlai sadi jotobo jesok phano hor thokdi jesok phano lengdi bini halai guitar rok tamya halai gan rok rosapya halai pakha srangya tei tongthok jagyang mabai hor thok phano delik tamui rasabui thuo tinini blog lai ani arona muthak sinai next blog o malai nai aro kisani khlaiye 2k karoi redi jotobo subscribe khlaiye asokno hambai।